Ym Anghylch y Defed, ni'n nghanol pencampwriaeth y grŵp o 3 rhynghyfryd. Ni wedi bod trwy un dosbarth, ni nawr yn ail hanner y dosbarth yma, a gyda fi mynd trwyddo nhw, mae Dyfed a Rowena Rowlands, fferm Isallt Gaerwen. Rowena, mae'r dosbarth yma, mae'r gystadleuaeth yma, mae'n 2 hanner yn diwy fel petai. Yndi tad. A mae hynny wedi bod yn gyffredin yn y pencampwriaethau i gyd, achos y credydu yma ar gyfer Mae Davies yna. Mae gen i 15 fan hyn nawr, ac yn yr grŵp hyn, mae rhai o bencampwyr y gorffennol. Mae'r Charolais, nhw yn y llod llynedd fel mae'n digwydd, Jennifer Curtis oedd nhw llynedd, ond mae rhai sy'n dangos y Charolais leni ar grŵp o 3, nhw oedd pencampwyr 2012 wrth gwrs. Dyfed, un nhw'n argyhoeddi heddi? Wel, y teulu'r Ingrams o'r Alban, maen nhw'n cael hwyl dda yma, bob blwyddyn. Mae gen nhw, mae'n grŵp bach smart iawn, ond dwi'n gweld dydy'r ddafad ddim cweith y matcho'r Maharan gen i, mae o tipyn mwy yn nhw. Fydda i licio gweld y Maharan ddim rhy bell o flaen y ddafad, dwi'n eisiau nhw fatio. Ddim gormod o stepio i lawr yn eu seis nhw rhyw, fydda i licio gweld rhyw 2-3 modfad. Mae rhai bridiau yn well at ei gilydd i wneud y job felly. Mae eisiau meddwl am y job yma cyn chi ddod i'r sioe yma. Mae eisiau meddwl am y grŵp o 3. Dim jyst roed nhw efo'i gilydd pan da chi'n dod i fama. Mae pobl yn meddwl bod chi'n cael 3 cyntaf allan mewn clas sydd wedi bod yn ei bridiau nhw ar hyn o fe'i gilydd, bod nhw'n matcho. Diolch yn gweithio bod tro, mae eisiau meddwl cyn dod yma de. Ie, mae eisiau cynllunio mlaen ar gyfer hyn. A siarad y brofiad fyna wrth gwrs Dyfed, achos chi wedi cystadlu a bod yn llwyddiannus ar hyn. Chi oedd y pencampwyr yn 2014 gyda'r Defed Mynydd Dion Cymreig. 2013 oedd hi. Fi'n eich clodfori chi ddwy wedyn, yn cys bod chi mai gywir a fi. 2013 eithaf chi. Ac eto, geiriau o brofiad, fel cystadlu, fel beirniad hefyd. Os rhywbeth yn sefyll mas i chi yn y dosbarth hyn nawr, ail hanner y dosbarth? Mae yna un wedi dal yn llygad i'r coe chi, dwi'n mynd dweud bod fi'n iawn, ond mae hi'n dipyn o job, fel dwi'n dweud, mae rhywun eisiau rhaid i ddilon nhw, mae eisiau gweld y pethau yma, ac eisiau bod nes atyn nhw, ond mae yna grŵp bach o fwncw, grŵp bach o Hampshires. Yr Hampshire Downs, yma? Ne, maen nhw'n edrych yn neis iawn yma, wedi troi allan yn smart, edrych o yma dwi de. Ie, a beth, agwerwch thai, beth sy'n apelio atoch chi at y grŵp yna? Wel, sbiwch chi fel mae'r Maharan ar ddafad yn sefyll bron iawn ar un ychdwr. Da chi'n disgwyl gweld yr oen, dim un bach llai, chafod ran ychdwr a felly. Ond wart yn ôl, maen nhw'n matcho'n dda, i cynffona nhw wedi i'w trimio'r ei fath a felly. Maen edrych yn smart i mi o fama, de. Wel, na'n beirniad answyddogol ni wedi rhoi i far. Nawr, gadw ni llygad ar yr Hampshire Downs. Mae'r beirniad wrth gwrs yn mynd trwy'r grwpiau yma. Mae wedi tynnu i restr fer ar ochr draw'r dosbarth yma. Fydd e'n neud yr un peth fan hyn. Mae e'n dod at eich bryd sydd wedi dal eich llygad chi nawr. Dyfer yn cael y fantes i ni ddim yn cael fan hyn o'r ymylon, yn rhoi i ddwylo farna nhw yn teimlo... Nollol. Wel, i danedd nhw i ddechrau. Nollol, ie. A mae o'n mynd i clywed ar hyd i cefna nhw a faint o gig a felly sy'n ar ydych o. Ond maen nhw yn drawiadol, chi'n gweld nhw fan hyn, a teulu fyna sy'n gyfarwydd â llwyddiant ac yn gyfarwydd ac ar y ddangos. Y teulu sy'n gyfarwydd i chi? Dwi ddim yn nabod nhw o fama, nac dw. Os gofi'n iawn, o Sir Benfro mae'r teulu'n dod. Ie. Ac wedi cael llwyddiant, wel yn amlwg wedi cael llwyddiant, ond wedi cael llwyddiant yn unigol yn y grwpiau yma. Dwi'n nabod lot o pobl wrth i gweld nhw, ond ydych chi'n gofyn bod i henwa nhw. Ie, wel fel am ai yn dyfewn, gymaint o wynebau ynghylch y Defed yma. Mae nhw'n... A mae yna wynebau sy'n dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn sy'n dda i'w weld. Ni mae ynghylch y Defed yng nghanol y pencampwriaeth ar gyfer dewis y grŵp o 3 fydd yn mynd â hi leni. Y beirniad wedi dewis rhestr fer yn un hanner y dosbarth gyda'r Rouge, y Beltex a'r Suffolks, a mae e nawr yn ail hanner y dosbarth yn tynnu i restr fer fan hyn hefyd. A gyda fi yn gwylio'r gystadleuaeth hon, mae Dyfed a Rowena Rowlands o fferm Isallt Gaerwen. Mae e yn edrych ar y dosbarth nawr sy'n cynnwys y bryd sy'n agos at eich calon chi Rowena, sef y Defed Mynydd Dion Cymreig. Chi'n meddwl bod nhw'n mynd i wneud i'r restr fer?
O, da ni'n deud, mae o dal i sbio. Da ni'n gobeithio na nhw, cos dyna di briod ni yde. Mae'n bob lwc iddyn nhw. A chi, wrth gwrs, enillodd y bryd yr bencampwriaeth yma nôl yn 2013. Dyfed, o weld beth mae wedi dynnu mas hyd yn y hyn, chi'n cyd-fynd ar beirniad Michael Walton? Mae'r South Downs yn heiddi dod ymlaen swn i ddweud, y South Downs. O, nhw, chi'n sôn amdani nhw yn y dosbarth y blaenorol, a dyw'r un ddim wedi wneud. Ond mae'r South Downs fan hyn, wrth gwrs. Oedd yr Hampshire Downs dyn ni'n lle arall. Nath e angytuno gyda chi fyna, sgwni os neithau gytuno gyda chi fan hyn. Mae'r bryniau Ceri nawr yn ymuno ar rhestr fer. A dyma fe wedi penderfynu ar y rhestr fer fydd e'n tynnu honno fe. Chi'n gytun ar hynny, Dyfed? O, da ma'n grwpio werth i gweld neu'r trio nhw, ynddi. Nawr mae'r pen tost go iawn hynny. Mae wedi gwneud rhywfaint o rhestr fer, ond mae fe'n amlwg wedi dewis y gwrion o blith. Yn fama mae'r galon yn dechrau curo rwan, cwiliwch chi fi. I'r beirniad neu'r tywyswyr? I'r tywyswyr, swn i ddweud. So maen nhw'n gwybod bod nhw o fewn rhyw drwch blewyn bron i'r bencampwriaeth fan hyn. Maen nhw'n agosau ati. A mae'r beirniad yn cymryd golwg o bell nawr ar i restr fer diweddara fe. Mae dyn ni 6 i gyd nawr yn y restr fer, rhwng y 3 pen hyn a'r 3 y pen draw. Felly, Dyfed, chi wedi gweld y cwbl chi bod yn cadw llygad barcud. Gewn ni weld a yw'r beirniad yn cytuno gyda chi tro hyn pan ddewn ni nôl. Wel, mae'r beirniad wedi dewis i bencampwr am y grŵp o 3 y Beltecs gan Alistair Jackson o'r Alban. Llongyfarchiadau mawr iawn, congratulations. Thank you very much. So you got the boys to do the hard work then, and you enjoyed from the sidelines. Did a very good job for you showing them today. Yeah, no, they've done a good job. So. And what goes into choosing the ideal group of 3? You're just looking for a right even match kind of type of sheep, really. The most even group, the better, really. And the judge said that they were a great matching group, but there was also a sparkle in the eye. How do you get that? Oh, it's just in the breeding, really, how they're bred. So, learning from my dad. And your dad was showing for you as well, and your brother there. Well, worth the trip down from Scotland, clearly. Yeah. All the best to you, and a great congratulations.